Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale wideo. Był już na kanale sprzęt Mercusysa, nawet bardzo podobny model do dzisiejszego bohatera, a mianowicie model H50G. Tutaj gdzieś będziecie mieli linka do tego poprzedniego testu. Dzisiaj nowszy brat, wyższy model Mercusys, czyli system domowy Mesh do rozszerzenia zasięgu sieci Wi-Fi. Mówimy o modelu z serii Halo H70X. A więc nie przedłużając, przejdźmy do materiału. Zaczynając od opakowania, jest ono ekologiczne, tekturowe, brawo producent, brawo TP-Link. Kolorystyka oczywiście standardowa, czarno-czerwona, to już znamienne dla serii Mercusysa. Mamy najnowsze wsparcie dla najnowszego, prawie najnowszego standardu Wi-Fi 6, bo jest już w tej chwili Wi-Fi 6E, natomiast w zupełności 6 każdemu wystarczy na długie lata. Informacja o tym, że dzięki temu systemowi AX1800 będziemy w stanie wypełnić sygnałem Wi-Fi szybkim internetem przez Wi-Fi cały nasz dom czy większe mieszkanie. Mówiąc o większej powierzchni, producent wspomina o 6000 stóp kwadratowych, 550 m2, więc są to już całkiem spore powierzchnie. Mamy oczywiście dwuzakresowy Wi-Fi Dual Band do 1800 megabitów na sekundę, jak również jedną sieć Wi-Fi, to jest znamienne dla sieci typu Mesh, więc nie musimy się martwić, że będziemy się przełączać między różnymi punktami dostępowymi. Można podłączyć jednocześnie ponad 150 urządzeń i mamy 3 gigabitowe porty WAN LAN. Oczywiście pełne sterowanie również z aplikacji mobilnej. W zestawie sprzedażowym otrzymujemy 3 jednostki Halo H70X, jeden kabel internetowy do konfiguracji, 3 oczywiście zasilacze, 3 adaptery, krótką instrukcję obsługi i tutaj mamy w kilku językach informację o tym, że jest to system Mesh, domowy system Mesh. Jeżeli chodzi o sprzęt, który ja posiadam, jest z polskiej dystrybucji, z TP-Link Polska. Tutaj mamy numer seryjny, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Jest to wersja H70X, czyli 3-pak, wersja sprzętowa 1.0. Oczywiście Mercusys jest marką TP-Linka, jest to chiński producent, ale markowy urządzeń sieciowych, znany od wielu lat. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak działa sieć Mesh, tutaj takie krótkie wyjaśnienie. Jeżeli mamy dom kilkupiętrowy, możemy porozstawiać jednostki na różnych poziomach i w różnych miejscach, aby zwiększyć w ten sposób zasięg swojej sieci Wi-Fi. Oczywiście mamy kodowanie QAM 1024, OFDMA również wspiera. Oczywiście mamy również wsparcie dla systemu MIMO, jak również tutaj TP-Link zastosował system BSS Color. Oczywiście otrzymujemy również ochronę rodzicielską czy kontrolę rodzicielską, jak również wsparcie dla Quality of Service, a podłączyć możemy do 150 urządzeń. Jeżeli chodzi o doprecyzowanie parametrów, to w paśmie 2,4 GHz otrzymujemy 574 megabity, a w paśmie 5 GHz ponad 1200 megabitów na sekundę, co daje łącznie właśnie te 1800 megabitów na sekundę, ale w dwóch pasmach. Wsparcie dla protokołu Mesh KVR, wsparcie dla systemu MIMO, OFDMA, mamy też BSS Color i kodowanie 1024 QAM. Wsparcie oczywiście dla WPA3, szyfrowania to jest już istotne w tej chwili. Mamy formowanie wiązki, Smart Connect, tryb oczywiście Access Pointu. Mamy oczywiście wsparcie dla kontroli rodzicielskiej, możemy utworzyć podsieć gości, wsparcie dla IPTV, IPv6 oczywiście również jest standardowo, 3 gigabitowe porty na każdą jednostkę, co istotne. Mamy tutaj automatyczne wykrywanie, czy jest to WAN czy LAN i rozmiary urządzenia to 128 na 81 na 83 mm. Możemy wszystkim zarządzać przez aplikację mobilną bardzo wygodnie. Ta aplikacja już wielokrotnie była przeze mnie używana i mogę ją tylko polecić.
Producent zapewnia wsparcie 3-letnie, jeżeli chodzi o gwarancję. Sprawdźmy, co otrzymujemy w środku. Oczywiście mamy 3 jednostki Halo. Każda jednostka wyposażona w port do zasilania i w 3 niezależne porty gigabitowe. To daje możliwość podłączenia chociażby bezprzewodowo z punktem dostępowym, jeżeli chodzi o internet, a dalej rozprowadzania sygnału już drogą kablową. Duży plus dla producenta. Obudowy są kwadratowe. Mamy również na spodzie żeberka, które poprawiają wentylację i jak widać maksymalny pobór prądu to 12 W na jednostkę, więc nie jest to duża wartość. Mamy też takie nóżki, które pozwolą nam postawić na powierzchni i nie martwić się o przesuwanie się jednostki po powierzchni. Przedni panel prezentuje się bardzo elegancko. Otrzymujemy napis logo Mercusysa. U góry mamy żeberka wentylacyjne również, podobnie na spodzie, więc tutaj jeżeli chodzi o wentylację myślę, że problemów nie będzie. Dioda informująca o stanie pracy. Dół jest szary, a góra biała. Sam zasilacz oczywiście również jest 12W, 12V, 1 A. Wartość myślę, że sensowna. Dla 3 jednostek mamy 36 W, więc nie jest to jakaś duża wartość. Natomiast te 12 W daje nam pewność, że sygnał będzie na tyle silny, że wypełni spory obszar i zapewni dobry sygnał Wi-Fi. Sieci mesh są najlepszym rozwiązaniem na problemy z zasięgiem sieci Wi-Fi aktualnie. Jeżeli macie dużą powierzchnię do pokrycia sygnałem sieci bezprzewodowej, to na pewno warto rozważyć Mercusysa Halo H70X, ponieważ sprzęt ten podczas moich testów zachował się w zasadzie wzorowo. Odnotowywałem prędkości bliskie temu, co deklaruje producent. Jeżeli chodzi o transfer oczywiście w sieci wewnętrznej, bo internet mam wolniejszy, nie wykorzysta tych możliwości, jeżeli chodzi o Wi-Fi, o tych prędkości. Natomiast jeżeli chodzi o transfery w sieci wewnętrznej, w obrębie domu, mieszkania, to jak najbardziej pokrywają się one z tym, co deklaruje producent. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie sprzętu TP-Linka, Mercusysa bądź Deco, ewentualnie Tapo, czy jesteście z niego zadowoleni i jakich modeli konkretnie używacie. Napiszcie w komentarzach. Jeżeli potrzebujecie zwiększyć zasięg swojej sieci domowej Wi-Fi, posiadacie większy dom bądź też większe mieszkanie, na przykład dwupoziomowe, to polecam rozwiązania mesh Mercusysa, czyli TP-Linka, w tym model Halo H70X, bądź też wcześniej testowany model. Będziecie mieli link na końcu wideo. Oczywiście, jeżeli materiał Wam się spodobał, to proszę o łapki w górę oraz subskrypcję kanału, jeżeli do tej pory tego nie zrobiliście. Oglądajcie też inne wideo, filmy na kanale. Hej, hej, do kolejnego materiału.